1953 шықәсанӡа Аԥсны иаԥсуа жәлар рҭагылазаашьа уадаҩны иаанхон. Аԥсны азы ҵак ду аман февраль мза 1956 шықәсазы Асовет Еидгыла Акоммунисттә партиа 20-тәи аизара. Уи аҿы Сталин икульт иазкны аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Асовет Еидгылаҿ Никита Хрушьов амчрахь даннеи инаркны, Аԥсны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа иалагеит. Аԥсуаа рзинқәа рыхәҭак еиҭашьақәдыргылеит. Азинқәа зышьақәдыргылаз аԥсуаа ирцәнымхуан акәӡам, избан акәзар, Сталин иҟаиҵоз зегь ҽеим ҳәа иҳәатәын. Сталин ихаан иҟаз аполитика ҽеимызт, ажәларқәа иҽеины ирзыҟамызт. Убри аҟынтә иҟаиҵоз ацәгьарақәа дара иара иҭыԥаҿы иааизгьы злахәыз, аха ацәгьарақәа зегьы ихы иҭадырԥар акәын, убри иахҟьаноуп. Аԥсуаагьы убри аполитика, Сталин икульт, ихаҭаратә культ ҳәа иҟаз ақәыӡбра аԥсуаа разҟы иаҵанакит уҳәар ҟалоит. 1957 шықәса февраль мзазы аԥсуа ҵарауаа Гьаргь Ӡиӡариа, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба Асовет Еидгыла Акоммунисттә партиа Ацентр Комитет ахь ирышьҭит ашәҟәы. Уи аҿы иазгәарҭон. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны иаԥҵоуп асовет еиҳабыреи абольшевикцәа рпартиа имҩаԥырго амилаҭтә политика еилазго аҭагылазаашьа бааԥсы. Хаҭала иаҳҳәозар, аԥсуа ҵарауаа иргәаԥхомызт Аԥсны иашьагәыҭмыз ауааԥсыра ааганы ара иахьындырхоз. Уи инаҷыданы, аԥсуа жәытә ҭыԥхьыӡқәа еицакны ақырҭшәахь иахьеиҭаргоз, иара убасгьы акадрқәа ралԥшаареи рықәыргылареи раан аилагарақәа ахьыҟаз. Ари аҩыза ашәҟәы алазҵаз авторцәа ӷәӷәала иахьдырхәырц ақәыркит. Урҭ харас ирыдырҵеит асовет еиҳабыра амцдыррақәа рызнагареи аԥсуа партиатә еиҿкаара имҩаԥнаго аусқәа рыцәхьаҵреи урҭ рықәӡбареи. Аԥсуаа рнапы зҵаҩыз, нас асалам шәҟәы зуҳәом, аха шәҟәуп. Аиҳабыра рахь идәықәҵаз шәҟәуп. Уа ианыз еиҳарак, уи зегьы ианыз зегьы уажәы ҳзаламцәажәозар акәхап, аха еиҳарак ианыз аԥсуаа рҭагылазаашьа зеиԥшраз, ас ицо иалагар аԥсуаа милаҭны иҽзаанамхон, асгьы убри изыхҟьо ақырҭцәа имҩаԥырго аполитикоуп. Раԥхьаӡа иргылан убра ианыз, зыӡбахә аныз, аҵаратә политика ақырҭқәа Аԥсны имҩаԥыргоз, нас, аинтерес хәыҷык змоу зегьы ишырдыруа еиԥш, аԥсуа школқәа аркын, аԥсуа алфавит усгьы ақырҭуа шьаҭахь ииргахьан, уиоума аҵарагьы аԥсуа школ ахь, ақырҭуа бызшәахь ииргахьан, ԥсышәала аҵара аҵара азин ыҟаӡамызт Аԥсны, уи иаҵанакуеит аԥсуаа, иԥсыуаны иҟоу аӡәгьы даанымхаратәы, аполитика ахырхарҭа аҽарҭбааны иаауан. Уи инаваргыланы, атопонимика азҵаара, аԥсуаа рыӡбахә зҳәоз аҭыԥ хьӡқәа зегьы аԥсахра иаҿын. Уи зегь зымҩаԥысуаз, уи зегь зымҩаԥыргоз аԥсуаа, милаҭ ҳасабла рҿахәы зҳәо, ма даҽа милаҭк ишатәу рзеилымкаауа, аҭагылазаашьа аҟаҵара акәын изызкыз. Аԥсуаа ақырҭцәаны иҟарҵар рҭахын. 1953 шықәсанӡа аԥсуа жәлар рҭагылазаашьа уадаҩны иаанхон. Сталини Бериеи рыԥсра ашьҭахь Асовет Еидгыла Акоммунисттә партиа Ацентр Комитет ашҟа ашәҟәқәа рацәаны инеиуа иалагеит. Урҭ рҿы иазгәаҭан, Аԥсны аус зуа амаҵурауаа рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан аԥсуа жәлар рзинқәа ӷәӷәала ишеиларгоз атәы. Аиҳәшьцәа Екатеринеи Ҭамареи Шьаҟрылԥҳацәа 1952 шықәсазы Сталин иахь аԥсуаа зҭагылаз агәаҟрақәа зныԥшуаз ашәҟәы рыҩхьан. Аԥсуаа иргәаԥхомызт ржәытә ҭыԥхьыӡқәа ахьеицаркыз, урҭ ақырҭшәахь иахьиаргаз. Уи иазкны 1953 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу ахеилак апрезидиум ахантәаҩы Андреи Ҷоҷуагьы ашәҟәы иҩхьан. Аԥсны азы аҵак ду рыман Асовет Еидгыла Акоммунисттә партиа 20-тәи аизараҿы Сталин икульт иазкны ирыдыркылаз аӡбамҭақәеи Ацентр Комитет апрезидиум ақәҵарақәеи. Урҭ рҿы Бериеи уи имаҵурауааи Аԥсны имҩаԥыргоз аполитика ахәшьара аҭан. Иҳәатәуп, 20-тәи еизара зегь реиҳа иҳараку аиҩызараҿы, иаҳҳәап, ишьақәнаргылт 1953 шықәса рзы иультәи апленум, иара КПСС апленум аҿы ишьҭыхыз азҵаара. Убра, нас урҭ еидҳәалоуп дара, уи азоуп уантәи сзаауа, избан зегь реиҳа хырхарҭас иамоу Асовет Еидгыла, Сталин иашьҭахь ихагылаз Хрущев, абри иультәи апленум ҳазҿу аҿы ажәахә ҟаиҵеит Сталин ихатәаратә культи, нас уи аҿагылашьас иамоуи, аԥыхшьас иамоуи. Убри убасҟангьы аимак-аиҿак ыҟан, ишаҳдыруа еиԥш, излацәажәоз зҵаарақәа уажә зегьы ҳара Аԥсны иадҳәалоуп иаҳа интерес иҳамоу. Ҳара ҳзы хырхарҭа змоу абри апленум ҳазҿу ашьҭахь харада хара ҵаны идырӡыз ауаа реиҭашьақәыргылара, рыхьӡ аиҭашьақәыргылара иалагеит, иара насгьы уи инадҳәалан аԥсуаа рызҵаарақәа, аԥсуаа милаҭк аҳасабала рықәгара иазкны имҩаԥыргоз аполитика маҷк иааныркылеит. Иаҳҳәар ҟалоит, аԥсуаа убри ирыхәоит иааиз аҭагылазаашьа. Аха иазгәаҭаз агхақәа рыриашара иахыццакуамызт. Иакымкәа аӡбамҭа ҵоурақәа шрыдыркылахьазгьы, Аԥсны аполитика-уаажәларратә ҭагылазаашьа уадаҩны иаанхон. Раԥхьаӡа иргыланы аисториографиа, абри аҭоурых азнеишьа. Аҭоурых аҿы оумашәа иубаша, ишәҟәны, Сталин даныԥсы ашьҭахьоуп ишәҟәны инҭыҵыз, 1954 шықәса рзы раԥхьаӡа ишәҟәны иҭрыжьит абри Павлин Грогвиа ҳәа еицырдыруа Георги Мершули изкны ииҩыз ашәҟәы. Сталин дыҟаӡамызт, аха ихаан имҩаԥгоз аполитика иацын. Уа иаҳәозеи? Уи зегьы ирдыруеит, аха нас иазгәаҳҭап. Уа иаҳәоз аԥсуаа ԥсуааӡам, ԥсуааӡам ахьӡуп, ҭоурыхла Аԥсны иашьагәыҭӡам, 300 шықәса, ну, 17-тәи ашәышықәсазы Нхыҵ Кавказынтә иаан, ара инхоз ақырҭуа хылҵшьҭрақәа абазгааи аԥсилааи ассимилиациа рзыруит ҳәа. Абас нас иара ус ҭоурыхла, наукала уахәаԥшуазар даара ишьаҭаркӡам, аха аҭоурых, анаука иацәыхара уаҩы даара имариоуп, азагәынкылара мариоуп. Убри азы даара аҽарҭбааит. Уи ауми 56 шықәсазы иҭаҭрыжьит ақырҭуа ҵаруаҩ Берзенишвили ишәҟәы, уа ахԥатәи атом, нас итомқәа рацәаны иҭрыжьын, ахԥатәи атом ҭрыжьит, убра иагәылоуп астатиақәа руак аҿы аԥсуа милаҭ ихатәы милаҭӡам, Қырҭтәылатәи амилаҭ етнографиатә гәыԥуп. Хатә. Убри зегьы, нас иара абри апроцесс ареабилитациа, ариашарақәа, аԥсуаа рзинқәа ариашарақәа ҳазҿу ицон уи, хыхь апартиаҿы аӡбра рыдыркылон, иаҳҳәап, Москва, аха Қырҭтәыла даара иаҿагылоз амчқәа рацәан. Насгьы Қырҭтәыла иаҟара аҿагылара ӷәӷәаны ыҟарҵалакгьы, Москвагьы уамак рыҽдырӷәӷәомызт, избанзар аԥсуаа зынӡа ирыхәларбгаратәы ирырҭомызт, аха ихцалакгьы ақырҭқәа ргәы ндырхар рҭахӡамызт. Аполитика ус иҟан. 1953 шықәсазы Қырҭтәыла акоммунист партиа Ацентр комитет адҵала Аԥсны аобкоми аминистрцәа рхеилаки ирыдыркылаз аӡбамҭақәа инарықәыршәаны, еиҭашьақәыргылан аԥсуа школқәеи аерман школқәеи русура. Урҭ рзы арҵаҩцәа разыҟаҵара аус еиҭах ацыркын. Иара убасгьы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара иалагеит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҿы иаԥҵан аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра. Афилологиатә факультет аҿы иаадыртит аԥсуа сектор. Ҿыц иаԥҵан алагарҭатә ҵара аметодикеи апедагогикеи рфакультети аԥсуа школ азы атәым бызшәақәа рырҵаҩцәа ахьазыҟарҵоз аҟәшеи. 1954 шықәсазы аԥсуа алфавит ақырҭуа графика аҟынтәи аурыс графикахь ииаган. Рышәқәа аадыртит аԥсуа школқәагьы. 1955 шықәсазы аԥсышәала иҭыҵуа иалагеит ажурнал «Алашара». Акультура-арккаратә усбарҭақәа рхыԥхьаӡара иазҳаит. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҿы иацлеит хәы змоу аекспонатқәа. Еиҭашьақәыргылан амилаҭтә кьыԥхь. Аԥсышәала Аԥсны аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа «Алашара» иҭнажьуаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара иазҳаит. Аус ауа иалагеит 1953 шықәсазы еиҿкааз акультура аминистрра. Ашәқәа аанартит Аҟәатәи адраматә театр. Аполитикаҿы, аҳәап, аинтересқәа роуп аԥыжәара змоу. Аха зны-зынла ахаҭалатәи аизыҟазаашьагьы, аус ма инацхраауа, ма инаԥырхаго ыҟоуп. Ну, аус аҿы анырра ныҟарҵо ыҟоуп ҳҳәап. Убри иаҩызан хаҭалатәи Аԥсны усҟан апартиа еиҳабыз Михаил Ҭемур-иԥа Бгаџьбеи иара Никита Сергеи-иԥа Хрущови реизыҟазаашьа. Урҭ реизыҟазаашьақәа бзиан, изларҳәо ала, даарагьы бзиан. Избан акәзар, Хрущов ара шәача-ԥсшьара даналакгьы ирласны Аԥсны даауан, иара Аԥсынгьы иԥсы анишьоз рацәан, еснагь ақырҭцәа, Аԥсны Қырҭтәыла иалоуп ҳәа рымԥхьаӡози, ара ақырҭуа партиа еиҳаб иакәын ԥшәымас иҟаз, ирыԥхьаӡоз, аха иара ақырҭуа еиҳабыра аламырхәӡакәа, Бӷажәбеи иареи анеиқәшәозгьы, анеицәажәозгьы ыҟан. Усҟан адунеитәи аимпериализм ҳәа иҟаз, иаҿагылаз ҳәа ирыԥхьаӡоз Куба аиҳабы Фидель Кастро ара дааигахьан. Избан акәзар, Хрущов убриаҟара Аԥсны пату ақәиҵон, иара Асовет Еидгыла асасцәагьы ара иааигон. Уи иунарбоит Аԥсны дшақәгәыӷуаз. Уажәы ҳҳәап, уара асас дузнеир, узықәгәыӷуа угәыла иҿумит ухуго, пату зқәуҵо угәыла иҿумит ухуго, убри иаҳнарбоит Хрущов ихаан Аԥсны аҳаҭыр шамаз, аҳаҭыр шамаз. Уи усҟан ари Фидель Кастро дахьцоз, дахьаауаз зегьы аинтерес рыман. Ус башагьы хабалагьы дымцозар акәхап. Уи нас Хрущов ианиҳәа дааит, аха Хрущов ара дзааигаз идыруан иара абри ихьӡ-ихԥша зегьы ахцәажәо иалагоит, убри алагьы Аԥсны ӡыргахоит ҳәа. Қарҭ имгози, аха Аԥсны ауп дахьааига. Са исызҳәом уи аԥсуаа лымкаала бзиа ибон, аха аҭагылазаашьа иҟаз усҟан аԥсуаа хәыҷык рхы иадырхәеит, хәыҷык ирыхәеит. 1950-тәи ашықәсқәа рҽеиҩшамҭа инаркны, аԥсуа жәлар рзинқәа еиҭашьақәдыргыло иалагеит. Акультуреи аҭҵаарадырреи аҿиара амҩа ианылеит. Аха аԥсуа жәлар гәыҵхас ишрымац иаанхон Аԥсны автономиак аҳасабала Қырҭтәыла иахьалаз.